martang yang mahita dameni di batana sumurung sian salu roha imana mangaramoti hati-hati do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita hatani di bata di pesta perningotan are hamamati di Tuhan Yesus di Sadarion. Imana tersurat di Hebrew bidu 5 ayat itu 1 ayat 10. Tangyo kamu mahatani di bata. Tagajol ma ibana di peleo do akka pangidoana do edehele na mardongan angguk bulu do ilu natu. Peluang ibana siap kematian. Jadi ditugio do ibana gabe malua sian atau hutoni. Ayati pe anaki ibana di do pangoloyon merhiti sian nati nonnai. Jala dong ripas gabe si hon halua seliling na do ibana di sudi nama ngolo ibana. Di luar de batado ibana si tuani malim mangyutong horong di si melki sedik. Ido sahana. Topik ni terputong Yesus Kristus si wakaluan saliling-liling na. Dia mudah masaha porsiaon adong masada barita namar donga puda. Ima lubu dohot horbo. Di sada tiki pajumpa ma lubu do horbon di tonga-tonga ni titi manang hiti. Di dia pajupon na sida di nasopan agaman na. Hape dang bui masih lausan na sida ala nang adong siat holan sada siat horbui dodo lubui merda di atas ni titi ini. Di ujung na berpikir mah horbui bohana mo mulu mundura na biar madep. Akhirnya dipikiri ibana merdugu petaho. Maradugo be sinetelu be mamade iman dipikiri horbon. Allah yang gulubun berpikir waduh asa bui ibana selamat. Do memikir hon bui nang horboi selamat. Allah saya dipikiri mana bah molne mulu mundur mabiara medeb. Tapi dang lomo rohana mersedugu. Saya berpikir memang dungi dapur di mana mah sada ini dung dipikiri mana ima salah satu dipikiri mana rela menderita dipikiri mana mah rela menjadi korban dipikiri mah di ujungnya di papia imana mah pamatangna di pambar piaku lubui mah ibana uduh dungudu ibana bui mah horbui merdana dilewati di pola do diduduni daging ni lubui jadi lubui tuma sehat cik do mangai alai di ending nei selamat mah horbui selamat manang lubui lapatan na nasi dana dua selamat nampi iko mana lapor suku lubui. Dihamu pesan moral nate ida dihamu kanua saha porsiao sen barita namar donga purei ima hau tuhun dohot pengorbanan. Ternyata pengorbanan dohot tuhun mendatangkan haluan manang keselamatan. Dia mudah masaha porsiaon di bagasan Yesus Kristus. Di bagasan ngulu sigano pare sada parrohaun nekun. Taida ima. Di bagasan turputon sada napinasaha ditupukon parrohaun pangoloyon.
belajar manang olo hita mernida somon na di bagasat tupukon ay ati pe anak ibana di guru do pangoloyon marhiti sian nati nonne inna di ayat walu para pangoloyon ido nama saya perlu jala hubungan patuduhon hautuhon ni anak doho natoras bulu dengan di maalarong pangoloyan hubungan ni pimpinan do staf roha pangoloyon nama saya perlu bahkan ido sadano bagas manang no perlu di tonga-tonga ni pagkobasirta hubungan di corumay nang tudi bata bohama di igil marpangoloyon manang untuk tumaselas dora rohani natoras molo untuk anak na mangoloi natoras na molo untuk di pangoloyon staf tu pimpinan rakyat nang tu akka pemimpin dia mo kalong sa porsyam ido na balga na pinasaan ni Trupukot Tuhida. Sudi di hita maboto roha pangoloyon na maseperlu. Jaladang murah mangulahuni. Apalagi mangoloi persuruan ni Tuhata. Kudang halak marsidanian. Ani asabuy tarlaw kita persuruni ikum bersyajar dohita ima songon na pinasah di Trupukon iseme Jesus hidup estata sadario mersyajar sada siap pangoloni Tuhan Yesus na balga ima hautuhon namar pangoloyon pola mate tarsilang umoko kita berduson ima na tidak unok na. Wahadu kita gabi madapo haluni tunakay nga ni ala ni Pangoloyon belajar berlaku taat berlaku ima uduk serep ala masay perlube ido na bagas tayo tingani nampe anak imana uduk bahasa taat itu adalah sebagai wujud hormat. Taat itu adalah sebagai iman dengan Pangoloyon atau terlibat. Taat itu mendatangkan iman parohun haduahun. Taat manang setia manang untuk parohun keselamatan. Dia mau kedua sahabat siapa? Asa di sini nak kita totong mahita mernida untuk di Pangoloyon. Emang adong do padohan taringot tu hubungan do sikap ni sasalak antara hubungan ni natua do anak kona anak bata madok dang do tubis sian bonana mulu do kita mabote buhado tu na taboto mulu do tubis sian bonana pamago ni ngomaro pani lapatan na sikap ni sahala anak dan dosian natoras. Jana ala marsiajar do anak nai sian natoras nai. Ala nunga mamukka met nunga sedibiki nunga seditangihon sedibere bahkan belajar sian natoras na omakna do sian bapak nai. Jadi hidup benda tidak. Contoh paling umum deh, bagaimana kita akan mendengarkan iman kayaknya nih belajar sian nasidah berengota antara hubungan dengan interaksi hubungan mempengaruhi hubungan di natoras nih do yang akon nih tabo do karakter di natoras nih somon anak nih karena hubungan interaksi mereka tidak jauh mempengaruhi. Ini sedago barat di betul-betul kita.
asa hita pe ikut tari do hubungan taruh debata hubungan kedekatan asa dang do hita se debata alai ikun gabe sakabona hita hidup benek kon Jesus do nagabe role model di hita hidup Tuhan Yesus di Yohanes 10 ayat 15. Aku telah memberikan suatu teladan supaya kamu juga berbuat sama seperti yang telah kuperbuat kepada Inilah. Jadi itu kita saya ada sitirun asa hidup na tahu alam melihat Yesus sebagai seorang hubungan tay nak kalingani kedekatan tay gak bisa ada keluar ke itu di batang tari damenak kengani dan do tubis siap ponane. Dapat dua kun neng dohon terpukul do ima mangulu di bagasan ketaatan. Hidup dalam ketaatan adalah sebuah kehendak Tuhan bagi manusia. Bahasa Allah taingot do ketaatan haudoni mendatangkan kebaikan dan mendatangkan manfaat kecolongan. Di Yohanes 10 ayat 15. Coba dan holong di rohata jika kamu mengasihi aku maka kamu akan menuruti segala perintahku. Bayi itu hidup benar masih takas naking di ayat wali tung tayingut me ay ati be alaki ibana di kurudo pangoloyon merhiti sian natinone. Ketaatan yang ditunjukkan oleh Yesus Kristus adalah ketaatan yang mengalami penderitaan. Tetapi adalah penderitaan itu menyembuhkan dia me. Ima haluau dohut nang batuduhun hasadiau ni anahi tu amai. Ala dia makadongan itu nata pestahun di pesta tasadarion. Tuhan Yesus harus mengalami penderitaan selama hidupnya dan dia belajar walaupun menderita, belajar merendahkan dirinya sampai ia mati, bahkan disalibkan. Di hari-hari pola mati, mulai di Filipi 2 ayat 1 ayat 10 hari, iman dan teologi agnosis, nama dok ima di rumah ridu di songka Tuhan. Di batu luhur do alai taingok ma di hasatiau dia tuhun dina di rumah Tuhan Yesus diri dah mengadupi si tanoni ido benimana ima sadok portibion mangukuhon jana dihau tuhun ketaatan Yesus Kristus menyelesaikan misi penggenapan Allah Bapa. Alami dia mengkandung sahabat sosial. Diajak kita belajar taat sama seperti Yesus Kristus. Buhari kita marsiajar iman mengadupi agahamoni. Yesus menjadi role bagi kita untuk menyadarkan kita asata ida asata persiajari iman nak kaningani nani bain manang nani tahun di Tuhan Yesus pola mati tersilang alai seada persiajaran na arga di nakini kita semua itu mendatangkan dia pasu-pasu alan ikut tahu humapak kokopon ni Yesus di mulutnya asa persiajar kita siapa kokopon ni di siau Yesus do hosana bahin perdengganan di kita jolma berdosa maraduput debata asa unang marpamusan dia kita tu derita ala itu tomai kita marpamusan dia tu amin so Jesus na marpamusan dia tu amane saya salma sakka nampi dihapur suoni itu gak bisa ada persiajaran arga di kita merhiti hamama teni Tuhan Yesus batu buhon dia me bani danyota natutudo ibana anak ni dewata nampe maul di calo portibion jalan natutudo ibana halak partior nauduk naserep gaya mabuan makkoron halwa dita atau dia makadonga saha porsiam
gabe sada pangarimang yang berita bahwa nadi siau Jesus sosana humoko pita perdosa atong sadama nata tiup marsiajar kita setuputam ta arga homa tapio ma asa marsi tutu kita dibagasaka porsyata nama dok Jesus Kristus sigua hadua saliling ililing. Amin. Mau lihat Tuhan di holong di doh pola mati hotar sidang umok pami asa malua. Amin.